Twita na mbere na nteto ingi, nandi maabisa ba obisi ya mubunge wa ekuru kauntini ya Meru nibamenerete bukatha gavana wa kaunti iu bathithitie uu ni kiria bakuuga gavana Kawira naambiririte gutonyera uriti ngugi bwa Mama Safi ni kuumania na miario yawe utuku bwa igoro kiri rwaria rwa thirikari yawe rwa umweri, aria gavana araugire Mama Safi guti ngugi aitite kwoneka aringithanua nawe ndi iria ari mubunge wa ekuru. Niboritie Kawira gutiga kwerekeria kairemia mathina jawe bakiathira ni muthuro gavana ari naju niuntu bwa kwoneka akimenerua ni atongeria bonthe ba kaunti ya Meru. Marion Karugi no ina ripoti iji. Kiara kimwe gitithithagia atia? Kiara kimwe ikiuraga nda. Twi ajumbe bang'ana? 12. Nontu twina ajumbe kenda, kwina mujumbe ukworotwa umwe, Karambu ari au, na inya seneta ari aa. O uria bwerwa muntu omba gwita ngugi, umwe akethirwa niwe muume nkuruki ya babangi. Ni miario ya mubunge wa ekuru wa kauntini ya Meru Karambu Kailemia, wijikene ya Mama Safi, ya kwonania muntu umwe atimenya kuritira mwingi ngugi ari wengwa. Miario nayo ikwirikana ngavana wa Meru Kawira Mwangaza nambiriritie umithoera mutwe na kwambiriria umwekethanio. Oruma John Paul, oruma Taitumu, oruma Dan Kili, oruma Bareni Kiri, oruma bonthe ba Ngusini. No kari atia gutumba kuritania na bangi ngugi? Mwanka uya kuruma mwekuru mwenzako. Mwekuru uyu ingwitikiria niwe wejira bwatanithia na ma MCAs yangi yonthe ukiurawa. Mama Safi naewe heshima nontu i mwekuru wa heshima. Akia Mama Safi heshima, nae inya John Paul heshima. Batu Igembe South tutina thina, Igembe Region tutina thina, na Meru County tutina thina na mama. Biria twina thina bi uwe Kawira. Mwekuru ntirika. Ethira kia kwithirwa tukwenda kugwatanira nwe, batu turekanire a mwekuru wetu, turekanire na aheshimiwa betu. Aheshimiwa betu ni antu bathomi na ni antu bena ndigiri cio tumwa uwe. Na nikio obisi ya mubunge Mama Safi kuuma mwiri uyu wa Embe, batongeretwe ni murungamiri wao Kirimi Munyampu, baciumiritie na maruru kumeneria ngavana Kawira Mwangaza na kuuga buru batikumenya nimbi thina yawe, nontu wa kwaruka atongeria bonthe ba kaunti ya Meru, na riu ni Mama Safi ambiriritie gweketha, na itoni bariuga Kanyonyi bulukiria Kawira nteto iji, ati naiwate na ndiitituika, na awatire Mama Safi nthoni, nontu ni mutongeria uti mpathu kana rwikumio, amukinyanga uramenyeretie. Tukuba tuthuri muno i Kawira Mwangaza, nontu naraire njogu ekilithia. Ndaibirwe utuku, nararirie mantu ya mama, mwekuru Elizabeth Karambu Kailemia, ura wi women rep Meru County. Auga uti ngugi ya kurita. Elizabeth Karambu Kailemia, atena ga TV untu kau gaku kau. Kauria wicokera mantu ntuku na ntuku na ntuku na ntuku na ntuku. Mama Kailemia, i mwekuru wendete Murungu. Ibu untu wona ati kuruma, ibu untu wona ati ucokairia. Lakini uwe nuku atirita ngugi, uwe wari women rep. Nuolirwe ngugi ciaku, cia wi ngavana thaini iriku? Noko utwire na reverse na nyuma nara. Ira uwe, uwe arenda uciethie ntomurume na utebwe ntomurume. Wiciegithia ntomurume na itukumenya we wi kayamba ko kurura aki gatikinya. Na batu itukumenya Kawira uwe arenda uciethie ntomurume na utebwe ntomurume. Uriitwe uwe witukumenya wi kayamba ko kurura aki kana gakurura nturene gatikinya. Indi wethwa nukua, kua wengwa ukawigwatira Karambu Kailemia, Karambu Kailemia mwekuru wina heshima riake na mwekuru wina itiio riake. Indi wethwa nukua, kua wengwa. Alafu nkwire Mutuma nwe, rekana na Ndinji. Rekana na muntu wetu umucumbura. Wethwa no wenda acune uu, nonere ni uu ritina na icu, na aticuna. Indi, onto nwaire co mikondro. Kauria antu bangi, Mutuma ni muntu Mukristo, ni mukiri o Murungu, na atenda kuurira au Kimwereri ndamu. Ndakwira uu. Madam Kawira, ajishike na ajishike na Mama Safi. Aigwate na aigwate ringi na mheshimiwa, our women rep in Meru County, Elizabeth Karambu Kailemia. Elizabeth Karambu Kailemia ni mwekuru wa heshima na wa gitiio, na utiyite akuru bonthe ba Meru na nthaka cia Meru, na ari ba Meru. Kwa hivyo, buria nkwenda kwira Kawira Mwangaza, ukia kuthika urite na arege kwata kuuria wa kuurani nwe, ka kwenda kuurani na Karambu Kailemia na ati muumba i mwekuru wa Kimiru na wa heshima Karambu Kailemia. Ko nkumwira ni atiri, nareke na Karambu Kailemia umweketha uria ekethete arume ba Meru, nontu ati atire arume betu ba Meru heshima, na nareke kwairi Karambu Kailemia nthoni akiacia nthoni wengwa. Mirandi e mama Karambu Kailemia iyo utura ekuthomethia mwana wa Igembe kana mwana o Meru County, nikenda aukiria community yetu. Indi uwe weyananga mbuti, we uti ukiria Meru County yetu, ko kucokia Meru County yetu nyuma. Miario iji ikwirikana kuthuria obisi ii ya mubunge Mama Safi ni kiri kirore kinya ni akari bara bakuria ngavana uyu Kawira, nontu ati ncune na atirikana atongeria kinya bara bamuthetere ita riria aikitwe kiri Senate akienda kwebelwa itine. Kwina mwambo jwaritirwe ni women rep o Meru County, arauga kiara kimwe kitiorwa nda. Na ni ukweli, kindole kimoja haiwezi fanya nini? Kuua chawa. Sasa no mwanka ngwataniro yonekane among leaders ba Meru County kenda ngui yumba kuritika. Atamaanisha iwa kwolotela, ka kwira ugwatanire na antu bangi kenda ngui iu yethia atia? Iritika. Nontu utimenya kwithirwa iwe MCA o Meru County, iwe ngavana o Meru County, iwe women rep o Meru County, iwe MP. We cannot operate like that. Ka tukethia Meru County thoko na tutikwenda mantu iu yethirwa yekarika yakari uu. It is either you leave the office or you cooperate with other leaders. Gutuma waka ntaka. Uu ni Karambu no wanjiriria waka mutondo. Ruuji kuuma MCAs bonthe, kuuma MPs ba Meru bonthe, na rui ni atwara karere Mwangaza itu ndakwelenka mama. Niko tuumba ku respect bangi, ni atwa twaka matonore batwi twinge kuru cia Meru. Woi na no mukai. Utiumba kwibirua kinya Elizabeth Kailemia kiao. Mwekuru uraromere na uwe, iita rira wakulukire successfully Pretoria City. Mwanka kugwata mbaru, eya mucemanione jwaku jwonthe. Turitane ntuku iria Kawira Mwangaza a impeachment County Assembly of Meru, riria MCA bawatanithirue, Mama Elizabeth Karambu Kailemia nwe nkakietera kura ki MP baria bonthe baringiri kura. Nikenda ni unit yawe na mwekuru ura, nontu uu mwekuru ungi. Lakini mwanka thaa ii, Kawira Mwangaza ekumea aketete kuuma gavana o Meru. Na atwire kethira akaremerwa ni itikia gavana, na anenkere Mutuma mpala, arombete ki women rep, tucemanie nwe kienini akirombete ki women rep ndene kaunti ya Meru. Nontu mwanka thaa ii tukumenya biria biremete Kawira Mwangaza, na akumenya naumite gavana o Meru, so kakuria sympathy vote ingi kana akuria njira ingi cia kuromba iti kingi, lakini mama Kawira Mwangaza nkwa advice. Ukia kwithirwa wi muntu umume, ito thaa ii usaini kuuma gavana o Meru mbere utira impeachwa. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Embe, mbitawa Marion Karugi wa Kinyua.